¿Qué tal, amigos? ¿Cómo están? Bueno, pues hoy es un momento importante para mí, también especial, porque por primera vez voy a meterme a un temazcal. Esta es una tradición mexica, es muy importante para mí, ya que esto tiene mucho significado. He estado aprendiendo bastante acerca de esto y es algo que quiero trabajar principalmente en lo mío, en lo interior, y esto es algo que me va a ayudar. De hecho, el temazcal es morir y volver a renacer. Entonces, primera vez que lo voy a hacer, es una experiencia importante para mí y solamente quería compartir eso con ustedes. Ahorita voy a tomar un videito ahí donde está el fuego y donde es el temazcal donde vamos a entrar. Sí, a mis espaldas ahí se ve el temazcal. Hoy voy a morir y voy a volver a renacer. Estoy trabajando mucho en mí, en lo interior, y esto es algo que me va a ayudar mucho. Ya luego les contaré cuál fue mi experiencia, pero ahorita estoy así como, además de emocionada, este es algo como un sentimiento que tengo que me dan ganas así como de llorar, ¿no? Es como si estuviera dejando mi otra yo para volver a nacer, que de hecho ese es el significado de un temazcal, y estoy muy contenta por hacer esto. So, hoy muero y vuelvo a nacer como una mujer nueva. En un temazcal ritual sabemos que ingresamos al vientre de nuestra madre, aquella que nos alimenta, nos cobija y nos permite este espacio. En este proceso es como reconocemos que el universo exterior se encuentra en comunión con nuestro universo interior y que ambos forman una sola entidad. Esta es una ceremonia ancestral de las más antiguas que existen para ponernos en contacto con la esencia de los elementos, tierra, viento, agua, fuego y éter. En el ritual se dirigen a cada uno de los rumbos cósmicos para que se manifieste la presencia de su guardián y entregue su axioma o valor. Por lo tanto, piden al oriente que a través de Quetzalcóatl, dios azteca con forma de serpiente emplumada, le sea dada la sabiduría. Sentados alrededor del ombligo, centro del temazcal, los ocupantes se unen como hermanos, hijos de la misma tierra que nos cobija, porque todos venimos de la tierra y a ella volveremos.